Hey Berdakwah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. PT Mulung Abadi. Yes, yes, yes. Katakan yel yel untuk PT Mulung Abadi. Mulung oke, maling Mantap, itulah semboyan kita. Mulung oke, maling no. Gunakan pembulungan sebaik mungkin. Baiklah, hari ini ada safety talk sebelum kalian bekerja. Secara otomatis kami sebagai pimpinan harus memberi briefing teman-teman sebelum bekerja. Yang pertama kami akan menginstruksikan kepada kawan-kawan bahwasanya kita sudah kehilangan lahan pemulungan. Yang pertama lahan mulung kita di RT 12 sudah diambil alih sama RT-nya langsung. Karena RT 12 itu buka bank sampah, jadi secara langsung untuk jatah mulung kita berkurang. Jadi saya harapkan kepada kawan-kawan sekalian yang bekerja di PT Muluk Abadi harus totalitas Wilayah kita perlebar ke wilayah lain, mulung profesional, ambil botol, ambil kaleng, ambil sampah, ambil besi, tapi jangan ambil cimuran orang Karena itu bisa mengundang dipukuli Kalau kalian sampai mengambil pakai orang habis kalian, dengarkan baik-baik jadi jangan sampai mengambil yang lain-lain sekain sam ah. sampah. Tuh. Boleh juga mengambil sampah-sampah yang dibuang di dalam kotak sampah. Boleh juga mengambil sampah-sampah yang dibuang di jalanan. Tapi jangan mengambil sampah masyarakat. Karena kalau sampah masyarakat itu preman semuanya. Paham? Ah. Baiklah. Mungkin instruksi dari pimpinan PT Murung Abadi tidak terlalu banyak karena waktu kita yang sangat sempit, kalian mulu tidak ada istirahat hari ini jam kerja jam 6 sampai jam 6. Makan jangan, minum jangan. Pokoknya kerja terus tidak ada istirahat. Nanti kalau sudah selesai baru makan sepuasnya dan minum sepuasnya. Karena peraturan kita adalah kerja perbudak. Siap? Oke, siap.

Po, ngambil Apa aku cuma mulung? nyolot begitu, po? Kenapa? Oh, kenapa memang? Kenapa? Oh, kenapa? Kenapa, wey? Wey. Wey. <tik> <tik> bos, sakit bos, bos, sakit bos. Bos, tadi sidik yang pukulin bos sama tim mulung sebelah bos. Gagalnya dia mulung di malaya Di sebelah bos. Jadi kita harus kemana nih bos? Astagfirullahaladzim. Apa yang terjadi dengan PT Mulung Abadi ini? Kemarin kalian terusir dari RT 12, mereka sudah mulung sendiri. Sekarang kita melebarkan pemulungan kita malah anggota boleh tampar lagi. Astagfirullahaladzim. Oh, <tuh> Astagfirullahaladzim. Kalau begini caranya, Bos Habs menelpon ke kawan Bos yang berada di waduk sejahtera sana, yang bernama Ki Joko Dia adalah ahli kanuragan. Dia akan memandikan kalian bunga tujuh rupa, supaya kalian kebal, tahan tembak, tahan timpas, dan tahan pukul. Habiskan semua musuh musuh kalian semua. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apakah kabar saudara? Kan ini saudara yang bernama Ki Joko Gepong? Oh. Jadi gini saudara, anggota saya di PT Bulung Abadi dikeroyok sama preman luar. Jadi aku harapkan kamu bisa memandikan mereka agar mereka bisa kebal dan bisa membalas dendam atas kekalahan kami. Oke saudara, siap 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 siap. Segera segera ke sana segera. Oke terima kasih. Assalamualaikum. Amin. Baiklah anggota semuanya. Sekarang kalian pergi ke Waduk Sejahtera, temui Ki Joko kepo Dia sudah menunggumu di sana. Oke. Pergi sana ke Tengku Waduk Sejahtera, ke tempat Ki Joko Gepong agar bisa diajarkan ilmu mandi hebat. Silahkan pergi sana ya. patungnya Coba lihat Eh iya Ngapain dia itu kepala yang giling-giling oh, Iya Kayak undang dutan aja gitu Kalau memang itu Ki Gepong Gepongak sudah kita nanya langsung sama Ki Gepong Eh, Ayo, Sana kita datengin. Yuk aku. kok aku. kok Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh Apakah kalian anak buah dari PT Mulung Abadi? iya Baiklah PT Mulung Abadi sudah menelpon si Joko Gepo Agar bisa memberikan kamu ilmu ke dan kalian akan kebekali ilmu kebal Kebal timpas Kebal pukul Dan kebal pelajaran Jadi kamu buntat selamanya Agar kau bisa Maka ikutilah pelajarannya akan diberikan ke kalian semua Duduk semuanya Kita akan mengadakan ritual belajar Untuk mempelajari ilmu kekebalan Kalian harus mengikuti apa yang aku arahkan. Siap, siap! siap. Kenapa itu jokok Tidak sopan betul, kita mungkin joko. Oke, okay, ini saya akan mengukir. Oke. Okay. Bagus, bagus. Ikutilah anjuranku, maka kalian akan menjadi sakti Ngapain? Sekarang, ikuti saya. Ngapain? kalian akan Ngapain? untuk selamanya. Baik. Baiklah. Yang pertama akan kumandikan kamu dengan air tebal selamanya. Maka ikutilah aku. Oh, sekarang ikuti gerakan di Joko. Joko pamitan sama Ki si Joko Gepong. Ayo, terima kasih si Joko Gepong Memberi ilmu kekebalan kepada kami. Kami mengucapkan terima kasih si kepada Ki si Joko Gepong. Baiklah. Saya ucapkan selamat tinggal kepada kalian semua. Selamat bertanding. Ambur musuhmu. Ambur musuhmu. Kabur! Kalau begitu, saya akan pergi dari sini dengan cara menghilang. Ah, Mana kita, kita mau pergi kok menghilang? Ah sudah, kalau gitu kita balik juga. Ya, sudah, ayo. dites bos untuk melawan musuh digang mulung sebelah mantap aku yakin kalau kalian sudah belajar ke tempat Kijoko Gepong pasti kalian akan menjadi orang tebal dan kuat tapi sebelum penyerangan saya akan mencoba kekuatan kalian betulkah Ki Joko Gepong itu memadikan kala kosal? tidak percuma hijab Kepong sebagai saudara telah membekali kalian ilmu kekebalan tapi sebelum kalian untuk berperang aku punya satu lagi permintaan kepada kalian tolong temui lagi saudaraku yang satu Jet Li Peng jalan pendekar terkuat di jalan raya dia akan mengajarkan kamu ilmu silat sebenar-benarnya silat silahkan datang ke Jet Li Oke, okay. kalau so, begitu kami akan langsung menemui Jet Li Peng untuk latihan selanjutnya Baiklah, itu harapan saya sebagai bos, mulung PT, mulung abadi. Semoga kalian sukses, belajar bersalah, pergi kemudian secepatnya. Apa kalian datang ke sini? Begini, jet Lipeng. kami dan sidik macan di PT Mulung Abadi. Kami di sini untuk berlatih ilmu bela diri karena sidik macan telah dipukuli oleh geng pemulung sebelah. Silah. Berarti kalian adalah anak buah dari jet Mulung Abadi. Itu saudara saya juga. Jadi, saya pasti akan mengajari kalian ilmu kanuragan sila makanya ikuti terus silat yang bagus cara saya bersilat ikuti selalu oke okay? terima kami sebagai muridmu terima kami sebagai muridmu Jetli Peng terima kami sebagai muridmu cara ikuti saya bikin dua barisan pertama kuda kuda abis ini, abis ini

kepalanya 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 begini oke. eh apa eh, apa begini kepal gue sama kamu oke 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 sekarang sedang apa lagi <tuk> Ulangi. Okay. Uh. <tuk> saya rasa ilmu kalian sudah cukup mantap untuk menghadapi musuh di sana. Pokoknya jangan getar, jangan takut. Selalu semangat. Sebelumnya saya akan mencoba kekuatan kalian dulu. Ya. Lanjut. Silatnya bagus oke okay? Okay. Salam Ando Sudah selesai kalian belajar? Geng mulung gelap. Baiklah, anggap ilmu kalian sudah sempurna. Sekarang saatnya saya akan menyusun strategi. Kapan kita menyerang? Nanti. Sekarang juga jam satu kita akan langsung meluncur ke lokasi. Kita bubarkan mereka semua. Kita hambur semua. Pokoknya kita kuasai daerah pulung itu. Paham semuanya? Paham. Ini kalian semua lihat akan ku buat informasi penyerangan. Bagaimana cara kita menyerang? yel kita seperti yang ada di belakang saya. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum bos. Waalaikumsalam masuk. Ada apa, Bor? bos, kita ikut nyerang tim pemukul sebelah yang sudah mukulin Sidik. Oke, okay. kalau urusan nyerang itu urusan kalian. Kan kalian sudah saya bekalin ilmu kanuragan kekebalan sama Ki Joko Gepong, sama juga ilmu silat dari Jet Li Peng. Habiskan aja musuh sana, habiskan aja. Masa urusan kelahi diajak bos, bosnya urusan uang aja. Kalau urusan kelahi bos udah berani, Oke, pergi sana oke bos, ayo, macan ayo, Enggak, bu siapa, yang macan? siapa yang macan? Kenapa, nggak yang si dia siapa di sini yang nggak boleh, macan? dia nggak boleh, dia kan boleh, situ, masa kamu pukulin dia kamu kan boleh, nggak boleh, dia kan boleh, si dia nggak boleh, si dia nggak boleh, si dia Bor. boleh, mau, mau apa, bor?

ada apa kalian? kenapa kalian lagi? aduh bos kami kalah bos sama pemulung sebelum bos, ambil koyo bos. Padahal kami sudah latihan bos, masa kami masih kalah bos. astagfirullahalazim, ternyata aku baru sadar sekarang kekerasan jangan dilawan dengan kekerasan, kekebalan. Ilmu silat itu hanya untuk bela diri, bukan untuk berkelahi. Ya sudah, kalau begini aku sudah paham. Berarti kita ketika mendapatkan musibah ataupun perlawanan dari orang, orang berbuat jahat sama kita, kita jangan lawan dengan kejahatan, tapi kita harus perbaiki. Kita baikin dia, karena batu ketemu batu akan hancur. Besi ketemu besi akan hancur. Kalau bisa, kitalah yang menjadi pelemahnya lumasnya Jadi dari sekarang Biarpun orang jahat sama kita Kita harus baik Paham kalian semua Paham bos Baiklah Sekarang kita harus berserah diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala Cari rezeki halal Ketika itu halal bagi kita Insya Allah berkah untuk keluarga kita semua Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh